Hoi Kamalpur ulayo. Koini hoite Agartala. Agartala mano. Ito rohor mano. Ini saklap samani main to abono bar bar no express. Tam tam test nangnai. Acha, bini tabuk bo title la tam tam. X-ray rok jeta wngmani chwng khaika. X-ray khaika, ECG khaima rok tei to normal no. Chest pain. Bini chest pain no. Saklap sajak. Bini bokhorok bai, bokhorok kuma kai ka. Hingke to bono nainai surgeon se, ang ya. Surgeon bono. Tabuk tamo ba osubida. Je chini oro je thangnai je 27 je incident ni matter o chini khoroknwi chini je warrior hai khe je khoroknwi already kaisa to arrest wngkha, tei khoroksa tabuk khari ma tongkho. Bini bihik khoroknwi oro jaga district hospital tabuk admitted. Khoroksa no hwnkhe to chwng kaisa nok nai phaimani nok nukna bo Probarani. Bini tabuk bo bono oro lathi rimani bini chest pain. Tabuk payakho, tabuk bo senseless, almost senseless hai se. Almost senseless tabuk bo. Je tabuk kaham khe bo kok sai maya kho, sas kaham khe nai maya kho. Chwng doctor bai kok salaikha. But oro kwbangma bini injure tongo, bini head injure tongo. Omorok CT scan wngya wngdi kaham khe. Hwnkhe kaham khe chest rok, kaham khe treatment amtwi same babe je facility mana tongmani, same babe maya wng tongkhana, aboni bagwino bini tabuk bo kunu improvement kwrwi. Hwnkhe amo chwng uansuk laikha, jodio dorkar wngkha khe bono refer rwnani bagwi GB hospital o chwng abo nainai. Tei 2 din bisingo jodi bini kunu improvement phaiya hwnkhe bono refer khaidi chwng doctor kok salaikha. Actually, o belai critical condition hinwi mano, je jagao tini innocent bororokno je jaga nogo thangwi bui kaphai mano, omo law and order ni sompurno fail hinwi chwng sai mano actually sana thangkha. Karon law and order teisa kaham jodi wngkha hwnkhe chwng om hai je incident rokno chwng bono avoid khai chwng choli mankha. Gam bagwi chwng tabuk haini hai additional SP no chwng thangphinai, chwng obo high level jora chwng kok salainai kho, chini party o discussion wngnai kho, ar agami dino chwng tamo khaiman, jodio omorok chwng saikha bo daki daki o je khorokbani ni mungwi je FIR wngkha, je so-called BJP leader hinmano, borok BJP ni mung nawino mohai incident khai tongo ebong mohai gotona khai tongo, oborokno kintu daki daki punishable wngnani bagwino chini bwskangni kintu chwng tabuk SP kok salai tongo, omo kintu omo rehai janani kok ya. Khoroksa bukhukno acha dos wansukha, bwsai jesa phano khaikha, bwsai culprit phano kha, jesa phano kha, bihik tangwi bunai no. Nini tamo bini wngkha difference wngkha. Nwng je buino sao nogo thangwi buo nogo je, mane buino je culprit hinwi sakha nwng. Hwnkhe nwng je tabuk buini nogo thangwi buini bihik sana thangwi buikha, mo teibo bini se culprit bwlasa. Ha? Even attempt to rape, attempt to murder, personal part o bo jebabe personal touch khaikha, mo to sompurno ekdom mane opomanjonok hai se. Sompurno opomanjonok. Bo jodio kwbwi kwbwino borok jodi justice nai hwnkhe abo court o phaiwi jail o case khaikha, joto kisu khari rohorkha, tabuk nwng bihikno kok torture khainai hai da? Omo sompurno omo injustice hai se. O injustice kintu chwng tolerate khaiglak, obono bwskang chwng kok, aingoto babe ja ja podokhep nana dorkar obo chwng najaknai. Hambai.